Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны анапхгареи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра ахаҭарнакцәеи иҳабжьоу асоциал-економикатә усеицура азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач даҭааит Лабра альготтә программала азыргылара иаҿу ахштә зауад. Аԥсны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит ашьапылампыл маҷ азы афиџьиталтә турнир. Аԥсны иаҭааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи реиԥылара. За последние 3 года в рамках поддержки социально-экономического развития Республики Абхазия, в рамках реализации этой программы мы достигли неплохих результатов практически во всех отраслях экономики. Ну, конечно же, это самый главный показатель — рост внутреннего валового продукта, повышение среднемесячной заработной платы, рост инвестиций в основной капитал и ряда других ключевых показателей, которые действительно являются очень динамично развивающимися направлениями. И в этом смысле мы благодарны за всё, что делает Российская Федерация, благодарны вам лично за ту поддержку, которую вы оказываете. За время реализации госпрограммы, конечно же, основная поддержка была оказана в социальной сфере. В этом смысле для нас очень важно, что и дальше эта работа будет продолжена. Конечно же, самая главная цель — это подведение итогов социально-экономической программы социально-экономического развития за предыдущие 3 года, а также наметить планы на предстоящую программу социально-экономического развития 26-30. В рамках этой программы, я уверен, что мы достигнем ещё лучших показателей. Для нас очень важно продолжить программу поддержки малого бизнеса. Мы реализуем эту программу уже совместно. 126 миллионов в этом году уже будет направлено на поддержку малого и среднего предпринимательства. В рамках встречи нашей с Владимиром Владимировичем Путиным мы вышли с инициативой продолжить программу поддержки льготного кредитования. Как вам известно, более чем на 6 миллиардов было реализовано за предыдущие годы. Сейчас более чем в три раза такого рода поддержку ожидаем. И на этой встрече была достигнута договорённость о продолжении этой программы. Для нас это очень важно. Развитие собственного предпринимательства. Эта программа нацелена на поддержку наших предпринимателей. И в этом смысле мы благодарны Российской Федерации за создание столь благоприятных условий по развитию этого направления. Спасибо большое, уважаемый Бадра Зурабович. Я очень рад и сегодняшнему нашему визиту, а главное то, что у нас, ну, совершенно объективно, мне кажется, очень серьёзно выросла плотность контактов. Вот буквально недавно вы были с большой делегацией на Кавказском инвестиционном форуме. Это уже традиционная площадка. С каждым разом, если помните, мы с первого форума уже старались, чтобы Абхазия была представлена стендом. Но, мне кажется, в этот раз ваш стенд был, ну, очень солидным, очень серьёзным, привлёк внимание, по-моему, всех гостей выставки. Там, конечно, были и Александр Валентинович Новак, и Михаил Владимирович Мишустин уделил особое внимание той работе, которую делает республика совместно с Российской Федерацией по становлению, по развитию своей экономики. Максим Геннадьевич Решетников, я знаю, очень внимательно и скрупулёзно работает по этой тематике, и мы вместе стараемся не только реализовывать те проекты, которые мы уже запустили, но и находить новые возможности, новые точки роста. Большую поддержку, конечно, нам оказывает администрация президента, Сергей Владимирович Кириенко. Вы знаете, насколько он внимательно и глубоко погружен буквально во все детали, во все нюансы и во все проекты, которые на сегодняшний день в республике развиваются, я надеюсь, будут развиваться. Я считаю, нам удалось выработать очень интересную, с одной стороны, уникальную по своей доступности, а с другой стороны, всё-таки содержащую и внутренние контрольные, и такие вот стимулирующие механизмы, формулу поддержки. То есть я очень надеюсь, что если мы в этом году, а это более там 300 миллионов, мы совместно через софинансирование раздадим, мы на это очень ориентированы. Вы абсолютно правы, мы создадим новый пласт среднего, малого предпринимательства в республике. Кто-то, может быть, уже ведёт это предпринимательство благодаря поддержке, просто встанет на налоговый учёт и легализуется, да, и тем самым сможет оказывать более качественные услуги. Понятно, что это и туристический бизнес, это и оказание услуг в сфере лёгкой пищевой промышленности. Мне кажется, это очень, очень важно. Также вы абсолютно правильно заметили, и мне тоже очень важно, что Владимир Владимирович Путин, благодаря вашему обращению и благодаря, скажем так, оценке тех результатов той работы, которую мы провели за эти годы, поддержал вашу просьбу, и мы действительно будем продолжать льготное финансирование крупных проектов уже через финансовые наши институты. Часть нашей большой делегации, со мной сегодня почти 20 человек работает, даже прибыли в Сухум рейсом из Москвы. Да. Вот, это очень хорошо и знаково. Я знаю, что есть планы по наращиванию интенсивности рейсов. Видим, что наши планы сбываются, и проект работает. Поэтому здесь и большая заслуга инвестора, который взял на себя этот проект, не побоялся на каком-то этапе сделать то, что до него не делал никто. Вот. Ну и, конечно, я думаю, что слаженная работа и российских, и абхазских ведомств привела к тому, что этот проект в итоге состоялся. Правительство Российской Федерации и от администрации президента Российской Федерации, конечно, за то, что продолжается участие лучших сынов республики в специальной военной операции, за защиту, как я считаю, такой глобальной справедливости в этом мире. Вот. Мы никогда не забудем наших братьев, соратников, которые в самое нужное время были с своими российскими братьями плечом к плечу, причём в самых горячих, самых сложных ситуациях и операциях. Прекрасно, что мы начинаем по инициативе Сергея Владимировича Кириенко, скажем так, организованный завоз детишек, в том числе с наших новых территорий, на отдых в республику. Я знаю, что уже первые группы должны прибыть в ближайшее время. Это очень важно и знаково. В завершении встречи я бы хотел вас поблагодарить за то, что вот очень системно, очень честно и очень вот наступательно вы двигаетесь, да, в реализации тех обязательств, которые вы взяли перед народом Абхазии, когда выходили на предвыборную, на выборы. Вот мы со своей стороны, знаете, да, максимально готовы во всём оказывать, будем, оказывали, оказываем и будем оказывать поддержку, потому что наша задача, с вами общая задача, чтобы всё, что мы обещаем людям, вы обещаете людям, мы подтверждаем или тоже со своей стороны обещаем в наших документах, чтобы это делалось. И для нас, конечно, самая высокая оценка — то, что будут говорить люди по результату тех проектов, тех активностей, которые мы с вами вместе будем затевать. Алготтә кредитла анаплакмаҷи абжьаратә наплаки рхырхарҭала Аԥсны аекономика аминистрра арзаҳалқәа рыхәаԥшра аус хацнаркуеит. Аԥыза-министр Владимир Делба идикылеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач напхгара зиҭо аделегациа. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба иазгәеиҭеит амш хәаԥштәы аҟны аҳәынҭқарра аҿиаразы акырӡа ихадоу азҵаарақәа шықәгылоу, ахыркәшарахь ишнеиуа 2002–2025 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанстә цхыраара, анаҩстәи 2026–2030 шықәсқәа рзтәи аҿиара апрограмма аус адулара гәцарак рыла ишазнеитәу. Действующая программа показала себя и показывает себя достаточно эффективно. Мы видим положительные результаты, рост валового внутреннего продукта и, естественно, увеличение доходов бюджета, рост средней заработной платы по экономике. Девять программ рабочих, совместные планы, инвестиционные проекты, которые мы реализуем, уже дают результаты. Вот, и мы видим от этого экономическую возвратность, скажем так. Программа для нас весьма актуальна, позволит, наверное, решить самые главные и предназначена прежде всего для решения важных вопросов, системных задач, в том числе в развитии нашей страны. Хотелось бы сразу отметить, что карты, как и отраслевые программы, так и сама государственная программа должна быть жизнеспособна, как и действующая, работать предметно, достигать как можно быстрее и эффективнее заданные цели. Невыполнимых задач, разумеется, мы перед собой ставить не будем и будем вместе добиваться результатов. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач иазгәеиҭеит, альготтә кредит ала анаплак маҷи абжьаратә наплаки рхырхарҭала Аԥсны аекономика аминистрра арзаҳалқәа рыхәаԥшра ишалаго. Мне кажется, мы с коллегами из Министерства экономики республики создали, во всяком случае, предложили бизнесу интересный, очень выгодный льготный механизм поддержки, но который при этом содержит в себе такие внутренние экономические рычаги и инструменты, которые бы стимулировали людей не просто там получать средства и проедать их, да, а получать средства, вкладывать их и сначала, начиная там с малого, среднего предпринимательства, может быть, даже постепенно доращиваться и вырастать в серьёзные бизнесы при этой поддержке. Кто-то разовьёт существующий бизнес, кто-то, может быть, решится и свои таланты, свою энергию впервые попробует себя в качестве предпринимателя, но условия, при которых там из двухмиллионного проекта 1 800 000 можно получить грантом из бюджета республики плюс бюджетная поддержка Российской Федерации, я считаю, что это условия уникальные. Вот и наша с вами задача действительно отобрать, скажем так, все, кто желает, все, чьи проекты, да, проходят по критериям, чтобы они получили эту поддержку в этом году. В наших документах, проектах содержатся механизмы и поддержки, и гарантий, и защиты тех, кто инвестирует свои капиталы, неважно, будь это инвестор из Республики Абхазия, будь это российский инвестор, чтобы все верили и были уверены в то, что инвестиции смогут в достаточно быстрые сроки превращаться в действующие предприятия и уже начинать генерировать сначала выручку, потом прибыль. Мне кажется, в этом цель любого бизнеса. Вот. А экономика республики будет получать новые объекты, новые рабочие места, налоги, новые компетенции в сфере туризма, новые места размещения, в сфере логистики, новые виды транспорта, маршруты, новое качество предоставления соответствующих услуг. Дмитри Вольвач иазгәеиҭеит афымца мчы, атуризм, агәабзиарахьчара уҳәа ахырхарҭақәа рыла Урыстәылатәи Афедерациа аԥхьаҟагьы ацхыраара аҟаҵара азгәаҭан ишамоу. Очень важно, что в наших этих дорожных картах большое внимание уделяется вопросам энергетики. Мне кажется, мы многое сделали за предыдущие годы, но реформа энергетики, наверное, одна из самых сложных. Поэтому мы там тоже делаем упор на установку приборов учёта, на развитие экономически обоснованных условий и реализации электроэнергии, и собираемости платежей за электроэнергию. А главное, что это с одной стороны, а главное, с другой стороны, задача, чтобы уйти от веерных отключений, сделать так, чтобы и инфраструктура республики, и объёмы энергогенерации, которые так или иначе поставляют сюда, были достаточны. Вот мы с президентом тоже затронули тему, которую раньше мы не касались, а я бы очень хотел, чтобы она у нас появилась хотя бы в проектах, пусть там будет это не 26-й, там, 28-й, 30-й год. Может быть, не может быть, а точно, что надо подумать о развитии возобновляемых источников энергии, то есть как дополнительный источник, который, безусловно, ну, никогда не заменит базовую генерацию, но в качестве дополнительного источника, который может до 20-30% общего энергопотребления республики в будущем обеспечивать, мне кажется, это вполне реальная задача. Вот. И я думаю, нам надо подумать с вами вместе, как, может быть, сначала пилотным проектом каким-то, да, посмотреть, как это работает, как это сопрягается с классическими энергопоставками, вот, и постепенно вот эту культуру возобновляемой генерации в республике внедрять. Я думаю, для этого тоже есть и компании, которые готовы инвестировать. Мы говорили с президентом о том, что вот эта планка, которую мы поставили в 5 миллионов туристов в год, которую мы должны достичь там через несколько лет, она амбициозная, но вполне, вполне, вполне достижимая, потому что и российские туристы, да, я думаю, туристы со всего мира открывают для себя Абхазию, любят Абхазию. Если у нас параллельно с этим мы будем создавать новые места размещения, новое качество сервиса, отдыха, а это касается и не только сопутствующих услуг. Понятно, что это и безопасность, и медицинское обеспечение, и санаторно-курортное лечение. И я думаю, что мы эту задачу решим. Социальная сфера, то есть мы там, если давно говорим, но попытались в этих дорожных картах, скажем так, ну, попытаться, да, модернизировать, причем серьезно модернизировать систему медицинского и образовательного, медицинских образовательных услуг. Дмитри Вольвач инаҵшьны иазгәеиҭеит раԥхьа дҵаны ишықәгылоу аԥхынгәы 21-нӡа аҳәынҭқарратә программа апроект азырхиара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба ҳтәыла аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра ахаҭарнакцәеи алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уи аҟны Аԥсны аекономика ахырхарҭа хадақәа рырҿиаразы аусмҩаԥгатәқәа рплан аиқәыршәареи ашьақәырӷәӷәареи атәы иалацәажәеит. Иара убасгьы агәабзиарахьчареи, аҵарадырреи, аҭҵаарадырреи, акультуреи, аспорти рганахьала 2026, 2030 шықәсқәа рзы ҳтәыла аусбарҭақәа русура аиӷьтәреи урҭ рылҵшәа аизырҳареи рзы аусбарҭа абжьаратә планқәа рышьақәырӷәӷәара иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Каждый из вас, я прежде всего обращаюсь к своим коллегам, каждый из вас имел возможность и заранее ознакомиться с рабочими картами. Сегодня предметно вы общались со своими коллегами из Российской Федерации. Наверняка многое успели обсудить, может, не все, но полагаю, что самое важное успели обсудить. Завтра еще у нас рабочий день, и настрой у нас такой же, как и был раньше. Очень конструктивно, предметно, с точки зрения повышения эффективности нашего взаимодействия. Теперь уж еще глубже, потому что направлений становится больше, в том числе отчасти больше экономического направления становится. Это повышение эффективности администрирования налогового, таможенного администрирования, кадастровой оценки, здравоохранения, более предметное погружение, ну и многие другие. Так что полагаю, что работа в этом ключе продолжится, и мы в обозримом будущем, в обговоренные сроки с коллегами из Российской Федерации выйдем и на отраслевые программы, и в конечном итоге на государственную программу соцэкономразвития на период 26-30, которая, безусловно, призвана решить ключевые задачи, стоящие перед республикой, в том числе в развитии экономики, социальной сферы. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач дырҭааит зыргылара иаҿу ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭеи амедицинатә мыруга ангиограф ахыбреи. 2026 шықәса анҵәамҭазы ахархәарахь ирыҭахоит ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа. Уажәы аванс ҳасабла ари аус иазоужьуп 191 миллион мааҭ. Год назад, летом, ну, по-моему, в июле или в августе прошлого года я приезжал, и мы здесь стояли, еще здесь была стоянка автомобильная при поликлинике, при больнице клинической республиканской. И мы как раз вот смотрели проектную документацию, радовались тому, что удалось найти первые средства по авансу. Вот, и меньше года прошло, мы на сегодняшний день с вами видим, что уже формируется третий этаж больницы. Я надеюсь, что с учетом поставленных нам задач в следующем году, да, мы будем уже укомплектовывать технологичным оборудованием готовое здание и максимально приближать тот момент, когда больница сможет принимать своих первых пациентов. Мне кажется, это очень знаково и важно. Высокий курортный сезон. Уже несколько лет подряд приезжают российские специалисты в Республику Абхазия для усиления наших служб, узкопрофильных специалистов и в Гагру, и в инфекционную больницу в Сухум, и в детскую больницу, и в ряд других районов. Это вот крайне необходимо, потому что такой большой наплыв, наши службы не справляются. И вот российские коллеги коллеги приезжают. Даже сегодня мы проговаривали о том, что у нас порядка заявки 22 специалистов, включая октябрь месяц, и потом 17 специалистов. Да, это инфекционисты, это хирурги, это детские хирурги, ультразвуковисты и другие специальности, которые крайне необходимы нам для того, чтобы граждане и туристы, которые попадают в лечебное учреждение, получали своевременную квалифицированную медицинскую помощь. Ангиограф азы ахыбра аргылара аус ахыркәшарахь инеиуеит. Араҟа амедицинатә мыруга хада амонтаж азура ҳалагоит 20 мшы рышьҭахь, иҳәеит акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа. Надо подготовить строительную часть. Да, строительная часть должна быть готова. И под нее вы будете здесь устанавливать вентиляционную и энергетическую составляющую, что очень важно, да. Ну, сам ангиограф, он уже пришел, вот сейчас он разгружается. Да, это очень, очень важно. Да, все по срокам. Дорогое оборудование устанавливаем, это для того, чтобы оно долгое время служило населению республики для возможности оказания высокотехнологичной медицинской помощи. Я думаю, очень важно, конечно, и обучить персонал, да, то есть наши коллеги из Минздрава обязательно уделят этому особое внимание, да, что команда, которая будет работать на оборудовании, должна иметь соответствующие навыки. Вот. Ну, я рад, что мы здесь продвигаемся, что от идеи установить ангиограф мы сейчас уже находимся где-то, ну, скажем так, за серединой пути. То есть у нас уже есть и стены, и само оборудование. Теперь надо корректно осуществить монтаж и обеспечить это квалифицированным персоналом. Представители Минздрава России здесь находятся, и вот мы буквально сейчас вот проводили совещание о том, чтобы переговорить, и в рабочем порядке обсуждали, какие специалисты когда приедут. Уже часть специалистов уже поехала на обучение в Российскую Федерацию. Специалисты из Абхазии здесь стоят, вот, которые, и нам обещал Минздрав Российской Федерации, что еще на подстраховку приедут российские специалисты, когда мы все это запустим в тестовом режиме. На первом этапе, да. Вопросы еще обсуждаем, помимо того, что понятно, что с нуля строится здание, и оно должно быть соответствовать всем требованиям. Вот. Еще мы проговариваем вопрос скорой медицинской помощи, чтобы вот этот золотой час, когда пациент нуждается в доставке в профильное лечебное учреждение именно по срокам, по времени, с дальних районов, там по городу как-то еще понятно. Иара убас Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи Аԥсны аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаби аҭааит Лабра ақыҭа. Араҟа рыблала ирбеит ахш зауад ахыбра аргыларазы аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара ахш зауад Лабра ақыҭа аргылара иалагеит хымз раԥхьа. Аусурақәа мҩаԥысуеит Урыстәылатәи Афедерациаҿы аус зуа апрограмма «Льготтә кредит» ахархәарала. Араҟа имҩаԥыргараны иҟоу аргыларақәа 50 процент рҟынӡа инаргахьеит. Анаплак аиҳабы Баҭал Ӡаԥшьба Дмитри Вольвач изеиҭеиҳәеит ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Иазгәеиҭеит, азауад аусура иалагараны ишыҟоу ҳазҭоу ашықәс абҵарамзазы. Араҟа аусуразы алшара роуеит 35-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра, урҭ реиҳараҩык аҭыԥантәи анхацәа ракәхоит. Азауад алшара амазаауеит уахыки-ҽнаки ирылагӡаны 20 тонна рҟынӡа аалыҵ аҭыжьразы. Ашә, ахарҵәы, ахәша, аиогурт уҳәа араҟа иҭрыжьуеит хкы рацәала ахшхарҵәы иалырхуа аалыҵ. Иазгәаҭатәуп аалыҵ злырхуа аӡа аиҳарак Белоруссиантәи ишааргало. Избанзар, уаҟа иара ахаҭабзиара акыр иҳаракуп. Иара убасгьы ахархәара азухоит аҭыԥантәи анхацәа рҿы иаархәо ахшгьы. Вот у нас идет сейчас основная стройка, вот на этой площадке у нас она находится. Мы где-то уже вот процентов 50-60 как бы постройки как бы закончили. Готовность, да. Уже вот осталось в основном такая вот эта площадку заливать, и они уже быстро будут собирать уже основное производство. Как бы вот на такой стадии мы находимся. Мы здесь будем молоко, сыр, мацони, йогурты, вот сливки. Вот эти вот все будем образцы. Ну, оборудование планируете устанавливать уже, наверное, где-нибудь в августе или раньше? Мы как бы все хотим уже с 15 июля. Нам строители обещают, что 15 июля они уже зальют площадку, и уже к концу июля у нас уже приезжают монтажники и будут собирать все оборудование. Дмитри Вольвач иазгәеиҭеит анаплакы аԥхьаҟагьы ахаҵгылара шаиуа атәы. Иҭрыжьуа аалыҵ акәзар, Урыстәылатәи Афедерациаҿы аҭиразы алшарақәа аԥҵатәуп. Уи азы иара ахаҭабзиара шьақәзыргыло алабораториа аԥхьаҟа еиҿыркаауеит азауад ахыбраҿы. Сама идея хорошая, да, и 35 человек это у вас здесь среднесписочный будет работать, я думаю, тоже для населенного пункта тоже важно. Очень важно. Наверное, здесь будете брать на работу, обучать, и люди будут иметь занятость в хорошем современном предприятии, предприятии, да, на хорошей технике современной работать, да. выпускать пищевую продукцию. Для людей это большое подспорье. Да. Ну и, конечно, вопрос потом, наверное, вывода на внешние рынки, да, то есть понятно, что 20 тонн вы будете перерабатывать, наверное, внутренний рынок вы быстро перекроете, наверное, надо думать об экспорте, наверное, надо где-то заходить в российские какие-то сети, бренд продвигать. Ну, я думаю, будем уже совместными усилиями, когда первую продукцию попробуем, да, и будем совместными усилиями помогать вам, потому что, мне кажется, здесь вопросы окупаемости этого проекта тоже очень важны. Потому что любое пищевое производство, оно сложное, оно сложное, рентабельность низкая, затраты большие, поэтому нужно будет, конечно, здесь очень-очень-очень внимательно над каждой стадией думать, работать. Дмитри Вольвач иара убасгьы иазгәеиҭеит аԥхьаҟа ишазхәыцтәу ахатәы арахә ааӡарҭатә ферма аԥҵара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны ашьапылампыл маҷ азы фиџьитал турнир мҩаԥысит Аԥсны лаҵарамза 14-15 рзы аилахәыра амобаил амчала. Уи иалахәын 13-17 шықәса зхыҵуа аспортсменцәа рыла ишьақәгылоу акомандак. Ари ахәмарҩцәа рзеиԥш ахәаԥшцәа рзгьы ԥышәа ҿыцуп. Арҭ аԥсшьара мшқәа рзы астадион маҷ Совмин аҿы Ендоатлон атехнологиа ҿыцқәа рҟны адәаҿы еиԥшны зхаарԥшра зылшаз арԥарцәа. Изакәызеи фиџьитал, насгьы уи аформат аԥеиԥши, ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ацифреи аспорти ахьхеибарҭәаауа аформат ҿыц еиднакылеит урҭ ахырхарҭақәа реилагӡара зылшо ашьапылампыласцәа. Ари баша хәмарраӡам, баша киберспортӡам. Ари аилахәыра амобаил иаԥшьнагаз фиџьитал турнируп. Ҳара амобаил есымшааира адунеи зегьтәи атрендқәа ҳрыхәаԥшуеит. Афиџьитал ҳәа захьӡу ари модаӡам, ари афутбол, ашьапылампыл аҿиара ауп, иахьатәи аҿиара. Иахьатәи ақәыԥшцәа ҩ-дунеик рҿы инхоит, ҳара иаҳдыруеи адиџьиталтәи. Ари атурнир ала ҳара иааҳарԥшыр ҳҭахын абарҭ ҩ-дунеик еицхырааны аҟазаара шрылшо. Ҳара ари атурнир аиҿкаара ҳгәы ианҭаҳк, хәыҷык ҳшәон, аха 10 шықәса ҵуеит, абар, иахьа амобаил ахраҿы аиҿкаара ҳаҿуижьҭеи, насгьы ари ашықәсқәа ирҭакны иҳауз алшарақәа рыла ҳхы иацырхрааны ари атурниргьы еиҿаҳкааит. Фиџьитал ашьапылампыл, ари миллионҩыла ауаа бзиа ирбо аспорт хкы аинновациатә формат ауп. Раԥхьа ФИФА авиртуалтә хәмарраҿы еиндаҭлоит, анаҩс адәаҿы, иҭадыршәыз ахқәа еицылоит. Ари аспорт ҿыц ауп ҳара ҳзынгьы, иалахәу рзынгьы, иара аҷыдарақәа амоуп, иаҳҳәап, ихадоу аҷыдара, актәи аетап, ахәмарра аетап мҩаԥысуеит PlayStation ҳәа захьӡу аконсоль аҟны. Насгьы агәыԥқәа ара ироуа ахәшьарақәа рыманы адәы иқәлоит. Даҽакала иаҳҳәозар, ахәмарра 5-2 ҳәа инҵәазар, убри 5-2 ахәшьара рыманы адәахьы ахәмарра ицоит. Насгьы ари афиџьитал ҳәа захьӡу аспорт ҿыцуп Аԥсны азыҳәан. Ари атурнир раԥхьаӡа акәны еиҿаҳкааит, аха ҳара агәра ганы ҳаҟоуп, раԥхьаӡа акәны ари ҳара иҟаҳҵеит, аха анаҩсан ишьҭыхны ишырго, насгьы аҿиара шаиоуа афиџьитал спорт Аԥсны. Акибер-етап азы аҭыԥ еиқәыршәан, аекранқәа PlayStation, ажәакала, амаҷ уаршанхартә иҟан. Давай, давай. Эй, хорош! Ехала, братик, ехала. Ещё надо. Иахьатәи аамҭазы аҿар мариала рхы иадырхәоит ацифратә технологиақәа. Иара убас ҳтәылаҿы аспорт иазҟазоу маҷҩым. Арҭ аусхкқәа реилагӡаразы иаҭахуп астратегиатә хәыцшьеи афизикатә ҽазыҟаҵара бзиеи. Асҭан Гогиа 15 шықәса ихыҵуеит, урҭ рҟынтәи 10 апрофессионалтә спорт аҿы дыҟоуп. Аҟәатәи аспорт клуб «Динамо» ахәмарҩы фиџьитал ашьапылампыл иаразнак ишьҭикааит. Ну, вообще, я люблю играть в фифу, а когда появляется такая возможность, что можно совместить футбол и фифу, только одни плюсы я вижу, тем более во всех аспектах неплохо у меня всё получается, и поэтому и у других мальчиков с моей команды всё так же хорошо, и поэтому, можно сказать, мы фавориты этого турнира. И пока находимся в полуфинале, рассчитываем вообще одержать победу. Аха иара иеиԥш зегьы ирықәымҿиеит. Акоманда «Маиак Ореол» азыҟаҵаҩ Кьагәа Кәарцхьиа иҳәоит дара рзы ихадараны ишыҟаз аԥышәа арҳара. Гәыԥ алахәылацәа иахьа рҟазара ахәшьарас иашәҭо, ирылшама рхы ацәыргара, рхы аԥышәара? Аҷкәынцәа аталантқәагьы иасуеит ибзианы, раԥхьаҟа авозможность руҭар, атренировкақәа рыла, атурнирқәа рыла зегьы ирылшо ҳдырбоит. Ҳахькылнагогьы убригь турниргьы абас абри аформат ҟарҵеит, ҳаԥхьаҟа Аԥсны ахьӡ шьҭырхуа убас иаҳдырбааит аҷкәынцәа. Атурнир аӡбаҩцәа Урыстәылантә иааԥхьан. Денис Смолянинов БРИКС ахәмаррақәа рҿы аӡбаҩцәа ргәыԥ далан. Аспорт аамҭа иашьашәаланы, аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо иҟазароуп, усҟан еиҳагьы азҿлымҳара аиуеит ҳәа агәра ганы дыҟоуп аӡбаҩ. Детей сейчас не вытащишь, они в основном все с компьютера играют. Это раньше мы во дворах, да, там, нас и домой не затащишь. А так они, получается, и играют в плойку, и выходят потом на улицу уже там физикал, и здесь диджитал и физикал, да, и поэтому называются, типа, игры. Мы взрослых судили, детей нет. Тут единственное, может быть, как возрастной немножко сделать, ужать, потому что в этом возрасте год разницы уже прилично чувствуется, да, а здесь, получается, от 13 до 17 лет, я так понимаю. Ну, первый раз попробовать, я думаю, нормально. Со следующего года уже и регламент какой-нибудь утвердить, там, возрастные категории, возрастные цензы, я думаю, будет нормально. Аицлабрақәа рҿы еиндаҭлон 13-17 шықәса зхыҵуа аспортсменцәа рыла ишьақәгылоу аа-командак, аха аҽалархәра зҭахыз рхыԥхьаӡара акыр еиҳан. Уи иаанаго ари аспорт хкы иамоуп аԥеиԥш. Ахәыҷқәа даараӡа гәаҳәара дуӡӡа рыла абас ирыдыркылеит, игәырӷьаҵәа. Уажәы ҳаиҳабацәа рзыҳәангьы ибзиоуп ари, аиҳабацәа ианрауҳәо, акиберспорт ҳәа анрауҳәалак, иалагоит ацәажәара, нас, акомпиутер хәыҷы изыҳәан ибзиаӡам, аха ара шьапылампылгьы ацуп, уи адагьы ари IT индустриа ҳәа захьӡу убригьы ахьӡуп. Убри аҟынтә, убыс сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсқәа рзыҳәан иаҳа-иаҳа иҿио, ахәыҷқәагьы аинтерес роуа, адуцәагьы аинтерес роуа убыс иҟалоит ҳәа. Аҭааҩцәа ахәмарра шцо рбон аекран ҷыдақәа рҿы, анаҩс иара астадион аҿы ампыл ишасуа иахәаԥшуан, ргәы хыҭ-хыҭуа алҵшәақәа ирзыԥшын зегьы. Дай пас, дай пас, он без пасов. Аха ара иҟам иаҵахаз, шьоукы ахра аҿаргап, шьоукы аҳамҭақәа. Зегь реиҳа ихадароу идырҳаз аԥышәоуп. Адунеи аҽаԥсахуеит, аҽаԥсахуеит аспортгьы. Ас еиԥш иҟоу атурнирқәа абиԥарақәа ацҳа рыбжьанаҵоит, ихеибарҭәаауеит лабҿабеи ацифреи. Сима Аргәынԥҳа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, арашәара 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, шьыбжьаанӡа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы адыд-мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 11, 16, ҽынла 17, 22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.